Pathen thu chomkhat ngai kit tau hite. Mi tamtah tahsa damlouna hi lungsung damlouna jeh ahi ti tuni ngai hin sei diu ahin. Mi khat hi ahao ahao billionaire ahin. Ahivanga chun ama chu ahaona chu mi a kon ahin, mi a kona kila a haodoh ahin, mi apedoh khapon. Hiche jeh chun lungnatna neiyin alunglhai khapon. Hiche ama chu alungnatna kon chun tahsa dammonan ahung chu e ti thusim hin sei diu ahi. Ama hi kum 53 ahi jeh chun damlouna khoh tah khat aneiyin, adamlouna chu doctor hon aveuvin ahile, ama damlouna hi kum khat bou abat tai, adamsung kum khat bou abat tai tin, adamsung ding chu kum khat ateppeh tauvin ahi. Chupet a billionaire khat adamlou petna, thil jouse damna jong kichoh thei ding ham tia agel khat jong himai thei. Adamlouna chu anasan, thil jouse, car henlang, thil dangdang, in henlang, nei le gol, thil jouse chu akichoh thei ding ahin. Ahinla damna akichoh thei tapon, crackers le bongnoi lele chu akichoh thei tan ahi. Hiche kum khat lele hing dinga doctor pan aseipeh jou chun, hinkho lut dan, hinkho hi ipi ahi ahin hedoh in, hia kon chun hinkho phatechayin ahin mang panin. Hichea adammo lai sunga aman ahin geldoh chu ipi ham iti ahile, keiman nei le gou hijat tampi kaneiyin hinla, kanei le kagou ho hi, mi pedoh in kapang khapoi ti chu ahung kisih tan ahi. Chea aman ahin geldoh jouva kona, ahung kisem thah jouva kon chun, nei le gou tampi, anei le gou ho chu ahin pedoh in, ama chu Rockefeller ahin, ama a kona chu, nei le gou tampi ahin pedoh in, chu, adammo jou kum, adammo a, athi ding kum khat sunga chun nei le gou nasatah in ahin pedoh in, hospital them, hiloule medical them, thil tampi ahin semdoh in, medical facilities ho, ipi ipi ham tuchana kipedoh ho jong hi, ama a kona thil kipandoh aum nalai jin ahi. Hiche tobang tah a nei kilose, michip, mithangthip hat pa chu, anat ding, anat a, athi ding kihetna kum khat sunga hitia chu nasatah a ahung kipe a, kiphal thenga hung um phat chun alunggel natna jouse jong chu ahung damin, chea kona chu ahin kipeh thu a kona chu hintin, alunggel jong ahung damin, anatna tahtah jong chu ahung damin, chea kon chun kum 90 val ahung damin. May 23, 1937 kum chun ama ahung thi tan ahi, kum 90 hing ahi mai. Chunga hung kithusei ho hi ivetna hile, tua, Rockefeller, mi haosa tah khat, billionaire khat in, anei agou ho ahin pehdoh a, ahin phaldoh jouvin aman damtheinan aneiyin. Hiche a kona mudoh thei khat chu ipi ham iti ahile, ama thangthipma kilosetna a kona chu dammona ham, alunggel a chu, dammona ham khat um ahin. Hichea hin ahung kiphaldoh phat a thil jouse, thil nasatah tah ahin pehdoh a kona chu damtheina ahin neiyin. Hichu alunggel hi, hung kiphal theng phat a chu adamna jong hung um a, hitia chu, hung umdoh ahin. Chea gamu thei chu adammona chu alunggel chu mi apeh khah lou jeh a chu ama chu hung adam thei lou ahin, ahin pehdoh kha a kona chu hung dam thei ahi ti chu, natna, lunggel natna pa a kon chu ahin, natna, lunggel natna a kona chu ahin pehdoh a kona chu damtheina lunggel hung dam phat a chu atahsa jong hung damlou ahin. Hiche banga chu ilunggel uva ithil ho hi, itoh ho hi, itahsa natna uvin jong apang thei je ti chu tuninga kon hin mudoh thei in aumin ahi. Anei agou jouse ahin lamdoh phat a chu, hivanga chu pedoh lou hela aman achin tup jenga chu, anei chu nasatah a savings kibol, ahivanga alunggel genthei, Ahivanga hiche a chu anatna chu hung thi dinga hung um ta, kum khat lele bou hing dinga um phat na chu, ama chun hinkho lut dan ahin kihetdoh bep ahi. Pathen in jong mi ahaosatsah ho hi, ama a kon hin midang ho ahaosatsah thei dem tia ahaosah ji jong aumin ahi. Hitobanga chu Pathen in chihna apeh ho jong hi midang ho, angol ho kithopina dinga apeh jong aumin, thahatna apeh ho jong hi thajong ho kithopina dinga apeh jin ahi. Pathen in Abraham chu phatthei aboh in, phatthei bom nahi ding ahi atin. Keiman nachilhah tampi kahisah a, namlen kaso ding, phatthei kaboh a, minthang tah a kakoi ding, chuteng nangma phatthei bom nahi ding ahi, ati. Phatthei bom kiti chu ama jal a midang jong phatthei bom, phattheina chang ding tina ahi. Pathen in nang jong chu ipi napeh em? Napeh chu midang dinga phatchomna ahilouva, midang dinga phattheina nachanna ahilouva ahile, nang Pathen in napeh jong chu panna bei ahi ti hi sumil lou jenin, tia ikitemu ahi.